Croeso, Matthew. Mae'n cofio cwbl o bethau gyntaf. Mae rheolau gyda ni amser ni'n creu cyflwyniad PowerPoint. Ac un o'r rheolau hynny ydy sbardun gwledol ydy PowerPoint. Dyw e ddim bod cynnwys just testyn wedi copio o gludo allan o llyfr a just rhoi ar sleid. Dyw'r plant ddim yn mynd i ddarllen ac chi'n mynd colli diddordeb y plant yn syth. So yn gyntaf, peidwch gwneud na. Nawr, yr ail beth ydy, dylech chi cynnwys llun neu webraffeg. Nawr, webraffeg, infographic, ac os chi ddim wedi bod ar y we yn ddiweddar, chi ddim yn siŵr wedi gweld llawer o'r rhain, ond mae ymchwil yn dweud bod os ych chi'n darllen botel moddion a jyst gyda geiriau, mae 70% o bobl yn deall ond os mae'n cynnwys lluniau hefyd, wedyn mae fe'r lefel y dealltwriaeth yn mynd lan wedyn i 95%. A mae pobl yn gallu dilyn cyfarwyddiadau llawer gwell gyda graffeg. So ceisiwch rhoi graffeg gyda sleidiau. Nawr, a'r trydydd peth sydd yn bwysig iawn yw peidwch cynnwys mwy na 3 pwynt bwled ar pob sleid. Gallwch chi cynnwys lan i 7 fi'n meddwl, ond 3 yw'r rhif gorau yn fy marn i. Nawr, i recordio eich sioe, mae angen chi gwasgu record slideshow, wneud yn siŵr gyda chi clustffonau a microffon, so chi'n gallu rhoi yr llais ar y PowerPoint wedyn, ac mae hwnna'n mynd i helpu'n fawr iawn. A wedyn ar ôl i gorffen, ni'n mynd i cael rhywbeth fel hyn. Nawr, beth sydd angen i chi gwneud wedyn, jyst i edrych trwyddo fe, a edrych bod e'n iawn,